Sunai homa hasuman nami na mengikuti live streaming na irumah sunai ge age rumah sakit atap ijape Marianan. Sonari sihol mai pukah hita kebaktianta ase jongjong mahagunup kuria. Mandoding hita umbani haleluya nomor 414 ayat 1 pakon 2. Pakon hubani dunia on, pasaor hama dirimu huben nami namar tupuon, ase totap ambilan nama derin manrajai diri nami, jana urupi hama hanami, maka golukon hatamuin, ipadas hanami tonggo nami on, marhite Yesus Kristus, Tuhan napaluahkon hanami. Amen. Puji hita use Tuhan ta, marhitei mandoding hembani haleluya, nomor 402 ayat 1 pakon 2.
bagas goran ni anakmu, Yesus Kristus si hopkop hanami. Amen. Tangar anjah hapor saya hitama hata ninay bata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Agepe gerger dosa nima songon bunga ni dap-dap, lopak do bahenonku ai songon salju. Agepe gerger songon hiyo hasumba, putih do bahenonku songon kapas. Ibagas holong ninay bata, do maisasap haganup dosata. Halani ai, pataridahkon hitama tanda-tanda ni pargoluhon na bayu. Hasangapon ma bani nay bata ibabo. Amen. Mendoding usahita bani haleluya nomor 455 ayat 1 pakon 2. Mahita jongjong saksion hita maha porsayaon tain songon nasinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sabta noon au porsaya bani nay bata bapa pargogono setarimbang namano palangit bakon tanoon au porsaya bani Yesus Kristus anak ni nay bata nasasadain Indo Tuhanta natino bukon ni si Maria sangga nape haliaban marhite tondui napasing namanaron naparngit bani panorong si Pontius Pilatus ipar silangkon mate anjahaitano turun hunagori toru mulak manggolu humbani namate bani ari patoluhon naik ku surga anjah undulisya muni nai bata bapa pargogono sotarimbangin unjai mamulak magira lau manguhumi halak na manggolu bakon nadok mate au porsaya bani tondui na pasing bani kuria parsadaan nama pasingin parsauran ni sagala nama pasingin bani asasapan ni dosa bani parpuon ni akula pakon bani hagoluan nasadokah ni dokah ni amen.
Mandoring hita haleluya nomor 375 ayat sada pakon ayat tolu sanggah mandoringon huben nasyam nasihol silantiko nasiroma hulobe. Nasyam hasoman saha persayaon. Dalam rangka mendalankan pendiloon pakon pengutusan sadalan bani tata dasar pakon tata laksana GKPS na baru tahun 2020, GKPS membentuk pakon menetapkan seksi remaja aima sada badan pelayanan na melaksanakan pelayanan di bidang kategori remaja. Marhitei seksi remaja iharap kondo boy lebih khusus ipikiron dalam laho pamajuhon pagori di kuria GKPS asilambin matoras ibakas golu pertenduyon sonai age perguluhan siganup ari romban hubani hatani naibata. Asiboy torsa perdalanan ni Horjain itetap kondo gabe pengurus sonai agi pembimbing. Jana ia turhondo homa masa bakti ni pengurus seksi kategorial nadong IGKPS. Domu hujai zong donuan ijon sidea nadok terpilih gabe pengurus pakon pembimbing seksi remaja ilingkup jemaat untuk periode 2020-2025 on. Laho menjalo tugas wewenang pakon tanggung jawab domu hubani aturan ni GKPS pasal I. Nasyam nadop terpilih gabi pengurus pakon pembimbing seksi pemuda ijemaaton. Bani pelaksanaan ni Horja Nasyam seksi remaja bertanggung jawab hubani Majelis Jemaat GKPS Jalan Jenderal Sudirman Pematang Siantar tiba rapat anggota. Gabi hasoman sahorja do Nasyam rap pakon haganupan parhorja ni kuria on. Ase sahur jana sasora manasyam mendalankan horja
nan yondoskon bani nasyam sadarion. Si usahano honon nasyamdo dalan panugunuguan bani pagori ni Kuria na yondoskon hubani nasyam asilambin matoras sidia ibakas idop ni uhur pakon panandayon bani Tuhan Yesus Kristus jana asilambin taridah golu ha Kristenon bani perguluhan ni sidia nagabe hasaksian namang golu i tanohon. Gabe si tiruan man nasyam bani pagori nan yondoskon hubani nasyam. Halanyay parlahohon nasyam ma natalup songon sahalak pambabay na tongtong marparguruan hubani Jesus Kristus Raja ni Kuriain. Say ihasomani hidup ni ur ni Tuhan Yesus Kristus manasyam mendalan kon haganup horja pakon tanggung jawab nasyam bay. Paima ilantik nasyam. Si holdo botohon ni Kuriaon sonaha bulat ni uhur nasyam mendalan kon horja na iondoskon bani nasyam. Halanyay balo si nasyam ma nahusukun hon bani nasyam ilobeni nebata pakon ilobeni Kuriaon. Sirsirdo nasyam lantikon gabe pengurus pakon pembimbing seksi remaja GKPS Jalan Jenderal Sudirman on jana humbani bulat ni uhur nasyamdo menjalo apa mendalan kon horzain anggo sonai do bulat ni uhur nasyam hatahon nasyam ma balos nasyam. Terima kasih ma bani nebata bani hasir siron pakon bulat ni uhur nasyam. Anggo sonai hatahon nasyam ma pengakuan pakon janji nasyam. Mandoring kita. Mandoring hitause haleluya nomor 340 ayat sada pakon ayat 4. Oh
matakas ibogi hita sonaha pengakuan pakon janji ni hasaman taon mandalan kon horja pangadi pangingidangion na yondos kon hubani sedia. Sonari basahonon ma eskani sedia. Surat keputusan pengurus harian Majelis Jemaat GKPS Jalan Jenderal Sudirman Pematang Siantar nomor 12 garing A.1.1 Gatar 1 Romawi garing 2022 tentang pengangkatan pengurus seksi remaja GKPS Jemaat Jalan Jenderal Sudirman Pematang Siantar. Pengurus harian Majelis Jemaat GKPS Jalan Jenderal Sudirman Pematang Siantar menimbang 1. GKPS merupakan persekutuan dari orang-orang percaya yang menjadi warganya yang dipanggil dan diutus Allah untuk melaksanakan misi GKPS dalam kerangka misi Allah. 2. Seksi remaja GKPS adalah badan pelayanan yang melaksanakan pelayanannya di bidang kategorial remaja yang bertujuan untuk membangun jati diri spiritualitas remaja Kristen agar bertumbuh di dalam pengenalan dan penerimaan akan Yesus Kristus selaku Tuhan dan Juru Selamat, serta mempersiapkan mereka menjadi anggota SIDI GKPS. Mengingat 1. Tata dasar dan tata laksana GKPS. 2. Tata kerja seksi remaja GKPS pasal 1 sampai dengan pasal 30. Memperhatikan 1. Hasil keputusan rapat pengurus seksi sekolah minggu dan pengurus seksi nama poso jemaat GKPS Jalan Jenderal Sudirman Pematang Siantar pada tanggal 17 Januari 2022 tentang pengajuan nama-nama anggota pengurus dan pembimbing seksi remaja. 2. Hasil keputusan rapat Majelis Jemaat GKPS Jalan Jenderal Sudirman Pematang Siantar tanggal 23 Januari 2022 tentang pemilihan pengangkatan pengurus dan pembimbing seksi remaja. Memutuskan, menetapkan pertama, mengangkat nama-nama sebagaimana terlampir dalam surat keputusan ini sebagai pengurus seksi remaja Jemaat GKPS Jalan Jenderal Sudirman Pematang Siantar masa pelayanan 2020-2025. Kedua, bila terdapat kekeliruan dalam keputusan ini akan diperbaiki sebagaimana mestinya. Ketiga, keputusan ini mulai berlaku sejak tanggal ditetapkan. Ditetapkan di Pematang Siantar pada tanggal 30 Januari 2022, pengurus harian Majelis Jemaat GKPS Jalan Jenderal Sudirman Pematang Siantar, Ketua Pengantar Jemaat Situa Dharma Serpin Purba Sarjana Hukum ditandatangani, Sekretaris Jemaat Situa Jan Ridwan Sumbayak Sarjana Hukum ditandatangani, mengetahui pengurus GKPS Resort Siantar 1, Pendeta Marlan Damanik Sarjana Teologia, tembusan 1. Pendeta pengurus GKPS Resort Siantar 1, 2 Pertinggal. Lampiran surat keputusan pengurus harian Majelis Jemaat GKPS Jalan Jenderal Sudirman Pematang Siantar nomor 12 garing A.1.1 Gatar 1 Romawi garing 2022 tanggal 30 Januari 2022. Nama-nama pengurus seksi remaja GKPS Jalan Jenderal Sudirman Pematang Siantar masa pelayanan 2020-2025. Situa Rosman Saragih, Sarjana Kesehatan Masyarakat,
jabatan selaku pembimbing. Calon Samas Jasadi Yesaya Zakaria Saragih, jabatan selaku ketua. Togi Renardo Sidauruk selaku wakil ketua. Calon Situa Ance Rosario Sialagan sebagai sekretaris. Daniel Edonta Peranginangin sebagai wakil sekretaris. Calon Samas Wien Rohana Turnip sebagai bendahara. Daniel Agus Triandi Purba sebagai anggota pengurus. Aurel Octavia Laura Purba sebagai anggota pengurus. Patrick Jona Siadari sebagai anggota pengurus dari sektor 1. Jesse Kalista Girsang sebagai anggota pengurus dari sektor 2. Mikael Valentino Damero Girsang sebagai anggota pengurus dari sektor 3. Melodi Celia Lestari Purbasiboro sebagai anggota pengurus dari sektor 4. Trinity Angeline Saragih sebagai anggota pengurus dari sektor 5. Grace Christine Rehuliana Sinaga sebagai anggota pengurus dari sektor 6. Gentar Maruli Peranginangin sebagai anggota pengurus dari sektor 7. Osiesen Jilgwin Purba sebagai anggota pengurus dari sektor 8. Banyak sarjana hukum ditandatangani, diketahui Pendeta GKPS Resort Center 1, Pendeta Marlan Damanik Sarjana Teologi ditandatangani. Ibagas goran ninay bata bapa. Pakon Tuhan Yesus Kristus, apa tondoy na pasing sa darion Minggu paupat Hondop Epipanias tanggal 30 Januari 2022 nalantik manasyam gabi pengurus pakon pembimbing seksi remaja GKPS Jemaat Jalan Jenderal Sudirman masa pelayanan 2020-2025. Tuhan na betama makasamani apa mempergogohi na siya makurjahon horjain bahen hasangapan ni gorani. Amin.
ase dopakon na siyama kuriain. Marsahap na mewakili pengurus Nadop Ilantik. Terima kasih untuk waktu yang diberikan kepada kami. Shalom. Horas. Terpujilah Tuhan Allah untuk kasih karunia-Nya yang tak terhingga, yang masih boleh kita rasakan pada saat ini. Dan kita masih bisa berkumpul bersama-sama memuji Tuhan. Yang pertama yang kami hormati Bapak Pendeta, Inang Pendeta, Inang Penginjil, Haganup Full-Timer. Yang kami hormati Bapak atau PMJ GKPS Jalan Jenderal Sudirman. Yang kami hormati orang tua kami semuanya. Dan yang kami cintai, kakak, abang, dan teman-teman kami, nama Poso. Pernah kami membaca tulisan dari seorang tokoh. Begini tulisannya. Hidup bukan tentang siapa yang terbaik, tapi siapa yang mau berbuat baik. Terima kasih kami sampaikan kepada orang tua kami, kakak, abang, dan teman-teman kami yang sudah mempercayakan tugas pelayanan di seksi remaja. Ini adalah salah satu hal yang sangat luar biasa. Seperti yang pernah kami dengar, melayani Tuhan dengan tulus adalah salah satu hal terindah dalam hidup ini. Maka dari itu, ketika di tengah-tengah pelayanan kami nantinya, kami sangat mengharapkan dukungan, dorongan, dan motivasi dari Nasiam. Sangat kami perlukan. Dan kami juga sangat mengharapkan doa-doa Nasiam supaya kami tetap satu, kuat, sabar dalam melayani, sehingga kami pun bisa memberikan yang terbaik untuk Tuhan. Itu yang kami harapkan. Terakhir, kalaulah di tengah-tengah pelayanan kami nantinya membuat hati orang tua, kakak kami, abang kami, teman-teman kami tersakiti, sudilah kiranya memaafkan kami. Atas pengurus remaja, kami menyampaikan permohonan maaf. Mungkin itu karena ketidaktahuan kami, atau keterbatasan kami, atau kami sebagai manusia yang biasa, yang banyak lupanya. Sekali lagi kami sampaikan mohon maaf. Sebagai penutup, atas nama pengurus remaja dan pembimbing remaja, kalaulah ada perkataan yang lebih indah lagi dari kata terima kasih, itulah yang akan kami sampaikan. Sekali lagi, terima kasih. Horas, Tuhan memberkati. Dopakon na siyama usehu altar. Martonggo mahitan. Ham Tuhan na bata Bapa nami, ibagas goran ni Yesus Kristus ni Raja ni Kuriain. Terima kasih ma isombakon hanami hubamu, halani hidup ni uhurmu, natongtong marmudu-mudu kuriamu, marhitay horjan ni juak-juakmu. Ini dahamdo si deon, na zong-zong nuan ni John, nadab ibabangkit kuriamu,
gabe pengurus pakon pembimbing sekre remaja i jemaat on. Anjahadom masirsir manjalo horja pakon tanggung jawab ni bei. Halaniai tambahi hama bani sedia si bere-bere ni toni na pasing. Ase lamin maruhur jana lamin margogo sedia mandalankan horja nadop ondos bani sedia. Si holma marhite horja ni sedia boy lambin talar hidup ni uhur holong pakon pasu-pasumu bani ganup jolma. Patubuh hama bani sedia uhur nasir-sir pambahenan nama diar dopak ham. Dopak kuriamu pakon dopak hasoman jolma. Asilam bin marsangap jana marmulia goranmu itanuhon. Jalo hama tonggo namion ibagas goran ni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasyam hasoman pengurus pembimbing seksi remaja na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Atas nama Majelis Jemaat GKPS Jalan Jenderal Sudirman Pematang Siantar hato haunun nami ma selamat mendalankan horja pangidangion selaku pengurus pakot pembimbing seksi remaja GKPS Jalan Jenderal Sudirman Pematang Siantar. Nasyam hasoman sapor sayon ikuriaon. Onma sedia pengurus pakot pembimbing seksi remaja GKPS Jalan Jenderal Sudirman Pematang Siantar na baru. Urupi jana dukung hitam sedia mendalankan horja pengidangion ni marhite tonggo saran-saran sonai homa gogo apa pembahenan. Pitah marhite hidup ni uhur ni Tuhan pakon dukungan ni horja Indo sedia boy mendalan horjani ibagas na torsa. Saya marsangap ma Tuhan marhite horja pangidangion ni sedia. Amin. Mulak mana siam wianan libay. Puji hita use Tuhan ta, mendoding hita humbani haleluya nomor 460 ayat sada 2 pakon tolu. Song
Ting-ting atape penjelasan ting-ting bata sadarion Minggu tanggal 30 Januari 2022 bata ganupan Bapak Inang Sunaige niumbah nama poso namar kebaktian bani penerangon Sunai humani na mandihuti kebaktian minggu secara live streaming di rumah ni Gori ni Kuria Jemaat Sudirman nai rumah sunai getap nai jape maranan bani panorang sadarion napar lobe khusus hubani inang Jemaat Kuriaon mamukah para rikamisan seksi inang napabotokon hubani ganup seksi inang Jemaat Kuriaon pukahon ma kegiatan para rikamisan bagas tahun 2022 Aima nai mulai bani hari Kamis naloro tanggal 3 Februari 2022 Marianan i gerejon parmasukni pukul 10 wib ase benasyam seksi inang Jemaat Kuriaon ase sir-sirma mandihuti acara para hari Kamisanai na paduahon Pandidion napasing bani hari Minggu tanggal 6 Februari 2022 sadalan hubani jadwal ni kuriata setiap awal bulan aima bani panorang kebaktian minggu siang ya dong kondo pandidion napasing hubani niombah ikuriaon dom hujai hubani hita orang tua nasihol padidihon niombah ni ase rohma mandihuti parguruan hari Rabu tanggal 2 Februari 2022 pukul 10 wib Marianan i konsistori jana ibuan ma surat pengantar hun pengurus sektor das bani panorang sadarion nama lapor hun sektor dua halak dope. Nah, tap dong hita orang tua dan lahu padidihon ase podasma ijupahi pengurus sektor ni. Ase botok kanami holi padaskon hubani pandita aima bahat ni nalaho mandihuti pandidion persiapan-persiapan untuk aima maritihon ni perguruan. Na mangihut nomor 3 ting-ting sihol marpadan sihol manjalo parpadanan marhajabuando nyombani anggota Jemaat Kuriaon aima Ibda Dr. Edgar Rogate Parulian Saragi nyombani Bapak Situa Dr. Ependi Saragi pakon inang Situa Nopita Metti Purba hun sektor tolu Kuriaon pakon Dr. Maria Bonaruli Parasyanna Boru Purba aima nyombah ni Bapa Sahat Mangihut Purba pakon inang Dina Marmen aima hun kuria gereja Pantekosta di Indonesia Jemaat Parak Letos Purwakerto Parpadanan ia dongkon bani hari Sabtu naloro tanggal 5 Februari 2022 pukul siawib Marianan IGKPS Jalan Jenderal Sudirman Pematang Siantar hubani sektor tolu ase yatur honma si pangidangi bani penorangai ise saksi ase podasma ipatugah hubani PHMJ dan hubani keluarga kedua belah pihak terlebih hubani Situata Situa Nopita Metti Purba ase paima Zamsiah ase dasma nasyam nalaho mangadongkon parpadanan aima ting-ting aima tugas-tugas kubata Bapak Inang hita kanupan jangan naparpudi maaf naparpudi ipadugah kanami hubata
Buka kita ma pertonggoan sektor. Anggo idah kita beting-ting sadalan hubani rapat koordinasi PMJ pakon pengurus sektor pakon pandita AC pertongguata tahun 2022 dibuka ma bani bulan 2. Rohbei mahita tapi dengan catatan tetap mematuhi protokol kesehatan. Lapi terbaik kita i rumah nihita ganuk bersada-sada tetap dope i lingkungan gereja on yananni. Jadi dop kosi ipardiate persentase kehadiran naman dihuti pertongguan tahun nasalpu masih minim dope. Jadi on Bapak Inang hita ganupan robe mahita baik naik gereja on, baik naik gedung sekolah minggu, baik naik konsistori asih robe mahita. Jadi lebih lanjut teknis di pertongguan ya turun pengurus sektor nih masing-masing. Sonai ma ting-ting, sonai ma tuga-tuga, badai ganupan horzaon. Ase tetap kita mengendoskan hadirat tabi Tuhan, ipargogoi hita ase horzata ganupan. Pangidangiot ta tonga-tonga ni kurion, boy torsa madaran ibagas nadiar, ibagas sada hasada ota, baik majelis jemaat, baik pagori ni kuria. Sonai ke panditata, tong-tong hita ibagas nasada, ase marmulia ma gorani Tuhan, martonggo mahita na ibuban honni ay mahumbani tupuan estempar horja kuriaon. Martonggo mahita. Dia itu pa pakon puji-pujian ma sembah nami hubamu Bapa ne surga. Neja beri hamdo, hamdo namar mudu-mudu goluh nami. Boy hanami tupu irumahmu nama pasingon. Aima nalau mamuji pasangap konkoranmu. Sonai homa hasaman nami sakuria naman dihuti kebaktianon irumah. Hamdo tetap nam bere gogoh kuben nami. Lang margogoh ka nami Tuhan nanggolang halani ham naman bere gogohin huben nami. Bapa ni surga martonggo hanami hubani nadop masa pakon si pamasaon bani minggu-minggu narohon Tuhan. Ay mamukah maay hubani na mulai ma ipukah para kamisan ni seksi inang. Hama menjongjongi tupuanay Tuhan ase ibagas mardalan na diarin domu hubani na mamuji kuranmu. Sonai homa martonggo hanami hubani sihol na marhajabuan Tuhan. Dongon telu pasang na sihol tonggohonon nami. Saya tetap ham menjongjongi keluarga kedua belah pihak para anak pakon parboru. Ase mardalanin Tuhan ibagas rosuh ni hurnami jolma. Sonai homa rosuh mu Tuhan. Terima kasih mabamu sonai homa martonggo hanami. Hubani ting-ting nasi hol marpadan. Hama tong-tong na makasamane keluarga kedua belah pihak. Ase mardalanin ibagas natorsa. Ibagas harosuh ni hurmu. Sonai homa Tuhan bani patar. Aima ari Senin tanggal 30 sada. Mamukah mause persermonan sagi kapes resort siantar sada. Aima parhorjani kuria. Calon situa, calon samas, iulakon mo se persermonan nami, ase hamma menjongjoni persermonanai, ase ibagas nasihat horas haganup hanami Tuhan, boy mendihuti acara ai ibagas nadiar. Sonai homa, nadop ilaksanahon nokan pelantikan pengurus pembimbing seksi remaja ikurion Tuhan, i resort siantar sadon. Hama na tetap makasomani memberi kebijaksanaan hubani haganup na terpilih nagabe pagori ni tupuanay Bapa. Hama memberi uhur ase tetap boy mardalanin ibagas nadiar janah pasangap konkoranmu Tuhan. Sonai homa martonggo hanami hubani pandidion na pasing na roh, ase hama tong-tong na hadir menjongjongi
keluarga na mambuandak nanak ni nalaho tardidi Bapa. Terima kasih mabamu Bapa, sanay hama bani haganup kuria namar pusok niuhur, terlebih mai aima pendeta nami, pendeta Leni Damanik, na baru Bapa aima yalop hambo tau ni ibagas namar pusok niuhur sedia Bapa. Jadi hama memberi pangapuh na tarsulur bani haganup keluarga tinading ni Bapa ai. Sonai homa age kuria namar malas niuhur ham tetap na makasomani. Martonggo homa nami hubani pemerintah nami Bapa mulai han atas nari das hutoru hama memberi kebijaksanaan ase tetap negara namion ibagas na damai mardalan songon na hinarosuh kon niuhurmu. Martonggo homa nami hubani pimpinan gereja nami mulai maai pimpinan sinode, das hubani PMJ nami, das hubani situa, sonai homa calon samas pakon calon situa, hamma tongtong makasomani hanami, nalau marmudu-mudu, aima gereja nami Bapa, ibagas na mardalanin, ibagas na diar, domu hubani hasangapon ni goranmu. Sonai homa, ambilan na lautang oron nami holi Bapa, hamma manuruh tondimuton dinapasing, ase iajari hanami Bapa, mga tusi atape lambin palambah hapor sayon nami hubamu. Terima kasih babamu Bapa, sunay homa dosa nami sasapkam, ase talup hanami yanan ni pasu-pasumu. Tunggu namion ipada sanami, mariteon ni anakmu Yesus Kristus, si hokop hanami. Terima kasih mabamu. Amin. Sunari tangar hita malobe pokal grup humbani sektor 4. Langdong biari namambain malas uhurmu, lambin borat ni dalanan bani kolukmu, marabuhis kogo lalap lusoya pangahapmu. Hari margati hari songon langdong hadungani, ai jama holinani jupaham ganu balosdi Isemana mangurupi ase sabo intene tonggon o pas kon ganu bani Tuhan orumua pakon honsong ase bargogo di tahun Pangindo lantau non dia mendole Saina diar doin garupan Iban Yesus baru Garobian man
pakon golihon tukis pegalan banigan golihon sai dingat hama tungdo Yesus hasoman hari margati hari songon langdong hadungani ai jaba holinani paham ganu baloski di semana manguru biase sabo intene Margogo di tahun Bangindo Lambai noni amandole Saina dear doin ganupan di Yesus bangun Opas kon garuk bani Tuhan Baru apa komonsong Ase margogo hitau Bangindo Lang bainon di hamandole Saina liar doin kadupan Riban Yesus bangun Tukis pedalan bani garuk Golumu Paima itangar hita ambilan hatani Tuhan puji hita Tuhan ta marhite doding haleluya nomor 350 ayat sada pakon tolu. Sai tetap rumah senutnya,
tonggo hita. Damai ni naibata na mengatasi haganup hauhuron. Inma naman ramot kon uhur pakon pikiran na siyam. Ibagas Kristus Jesus Tuhan tain. Amen. Nasyam Bapa Inang sunay hasoman namaposo bani mingguta sadaryon ay ma-opatdop ipipianas atap 30 Januari 2022 ay live streaming sunay humani kebaktian inkulturatif domuhujin isisehan nami bataganupan horas bataganupan sadinari horas mabata. Terima kasih jati tupa bani nasyam ganupan dear nagabe nats ambilan bata bani minggu sadaryon buka hita bibel tahun bani padan na basaya umbani Jeremia bin Dusada ayat 5 ayat 4 daskubani ayat 10. Jeremia bin Dusada ayat 4 daskubani ayat 10. Dear hujahahon hutongah-tongah ta ase riap mahita mangirikon ibagas uhurta sonai homani hitane John sonai homage nasyam naman dihuti kebaktianon i rumah tene cara live streaming. Judul ni perikop ni ambilan taon aima pandiloon ni Jehovah bani si Jeremia. Rodo hatani Jehovah hubakku makatahon. Paima hutop paho ibagas partapaan. Doma hutandaho. Anjaha paima itubuhkon inangmu ho. Doma hupapasing ho. Anjaha hupabakit ho gabe nabi bani bangsa-bangsa. Dopai nikuma ham Tuhan Jehovah. Seng hubotoh naha marsahap ay poso ope ahu. Tapi nini Jehovah madopak ahu. Ulang ihatahon ho poso ope ahu. Atap hujape ho husuruh maningun laho ho. Anjaha atap ahana hutonahkon bam aido hatahononmu. Ulang ho mabiar ilobeni sidea. Ayahudo hasomanmu. Lau paluahkon ho nini Jehovah. Jadi surdukon Jehovah matangan ni. Anjaha ijamah ma pamanganku. Nini Jehovah ma dopak ahu. Tonggor ma. Doma hunahkon hatakku hubagas pamanganmu. Tonggor ma. Upabakit doho sadaryon. Mardiatehon bangsa-bangsa. Apa harajaon-harajaon. Laho mangupat apa manriongkon. Laho parsedahon apa mangaguhon. Laho padiarhon apa manuan. Amen. Aima dasni hatani nebata ubata ganupan. Nasyam bapainang sonai soman nama poso. Jeremia aima sada nabi masuk hubani nabi besar janah sada pandiloon humbani naibata hubani selaku juak-juak ni naijalo secara luar biasa. Halanyaha na siyang babainang age hasoman nama poso. Jeremia idilo na ibata gabi juak-juak ni
nininokan aima paima hutop paho ninine bata ibagas partapaan. Jadi sanggah marsahap na ibata hubani Jeremia, sanggah poso ope Jeremia. Idilo ia gabe juak-juak ni. Anggo umur ni panorangai, lapedas 20 tahun. Umur saplonom husap laluh tahun dope. Jadi, anggo paretehita nokan sebagian humbani pengurus seksi remaja, ya memang termasuk muda do petene. Baris kedua nokana somanta nyombahta. Hatani na ibata ipada subani Jeremia. Canah nahado balos ni Jeremia na siyang bapainang hubani pandiloon ni Tuhan ay. Anggo situasi na do pakon nalah do pakonon ni Jeremia ay mapangituay ni bangsa Israel. Orang tua. Jana bangsa Israel panorangai bagas krisis. Terjadi do krisis secara politis. Naija bangsa-bangsa nalegan sekitar ni dia memorangi bangsa Juda. Dekusiai krisis ibagas agama. Bangsa Juda aima porsaya hubani Tuhan, tapi porsaya hubani gana-gana. Porsaya sedia hubani na manumbah gana-gana. Aido mambahen gabe itadiko sedia usenay bata. Dupay na siyang bapainang adong krisis moral. Bani ganup kalangan terjadi kemerosotan moral. Ija-ija terjadi korupsi. Adong nayodoh-odoh hak ajasi manusiani. Dupay adong homa krisis kepemimpinan. Ganup pambubay baik pemimpin politis, pemerintah, baik agi agama, domma lang be patuduhkon konsistensi hapor sayon di sidia huban bata. Justru sebalik ni nasyang bapainang, ita di konsidia do naibata, canah ipindahi naibata naligan. Ibagas situasi na sonayaima, Jeremia idilo gabe nabi. Aido membahen na siyang mapainang bani pandiloon ni Jeremia on buhay hal-hal na luar biasa terjadi. Bani ayat 5a ihatahon Tuhan, pai mahutop paho ibagas partapaan dom mahutanda ho. Hatani Tuhan na makatahon dom mahutanda ho mararti duay Tuhan mambotoh, Tuhan manandai, mangarusi sasahalak jolma, janah langa dong nabuni pasal sasahalak, nasihol tubuh songon Jeremia ay ibagas 9 taon. Jadi pandiloon ay domma lewat rencana na matang kumbani Tuhan tene. Lang asal jadi, anjahalang na sopong Tuhan mandilo Jeremia. Tapi paima ito panay bata iya ibagas partapaan. Ang bahasa Indonesia niyay sanggahalape ibagas kandungan. Jeremia. Doma. Ito pa, domay tanda na ibata Jeremia. Artinya ay doma ipersiapon Tuhan niya humbani dokah nari. Janah na mangihut na ibata papasingkon Jeremia. Paima itubuhkon inang ni Jeremia. Artinya ay
ipa passing, aima ipa pulik. Igalangkon secara khusus subani Tuhan, jana gabe Tuhan masih mada Jeremia ai. Jadi pandiloon ni Jeremia sejak kumbani kandungan mararti dua itene, Tuhan domma papulikon Jeremia secara khusus. Nasihol tetap konon ini bata, aima tugas-tugas khusus kubani si Jeremia. Bapak inang sanai hasoman nama poso. Sona hado balos ni Jeremia bani pandiloon ni Tuhan ai. Jujur tene sadari Jeremia do. Hagalekon ni bahasa tugas daripada Tuhan hubani ai mahol tumang. Gok resiko. Pakon parutolon, pakon pengorbanan. Domu hubani haganupan tugas-tugas ai. Jeremia maka tahun lang sir-sir dope iya. Aido asai bahen si dalian Bapak Inang lahom menolak pandiloon ni nahum bai Tuhan ai. Ai mamarhitene tahun nokan hubani Tuhan bani ayat pitu tene. Bani maksud nami ya tahun ni John bani ayat onom. Ham Tuhan Jehovah seng hubotoh naha marsahap ai poso OPA. Jujur ipadas Jeremia bahasa iya galek poso ope janah langadong pengalaman pambotoh ibagas na marsahap. Apalagi sidopak konon ni hatani Tuhan nalay padas ni ay mahubani orang tua masyarakat Israel na doh kumbani perbedaan umur ni. Tapi Tuhan membalosi pakon patuguhkon uhur ni Jeremia. Dan aido iha tahun Tuhan bani ayat pitu nokan. Ulang ya tahun ho poso opeahu. Atap huja ho usuruh maningun laho ho. Anjaha atap ahan nahu tonah kon bam. Aido ha tahononmu. Aima jaminan na ibere Tuhan hubani Jeremia. Janah yuduti bani ayat 8. Ulang homa biar ilo beni sedia ai ahudo hasomanmu. Jadi sonai do homanokan age nasyam pengurus seksi remaja pakon pembimbing seksi remaja. Nadomai lantik oleh Bapak pengurus harian Majelis Jemaat. Tentu adong do panotap na ibere Tuhan, ulang homa biar, ahu do hasomanmu. Memang ay do hasa hasomanta Bapak Inang, Tuhan ta ay. Ibagas pangidangion. Jaminan na humbani Tuhan, marhitehon ni bere Tuhan tangan ni surdukon, jana ijamah pamangan ni Jeremia, nini Jehovah madopak Jeremia, tonggorma, doma hunahkon hataku, hubagas pamanganmu. Jadi Jehovah memberi hatani nalaho padason ni Jeremia. Kutongah-tongah ni bangsa Juda. Jana yuduti homani marhite adong tugas-tugas. Onom hal tugas naipadas naibata hubani Jeremia. Ay manabani ayat 10 ambilanta. Nini ijaitene mangupat manreongkon parsedahon mangagohon padiharhon apa manuan. Bani tugas-tugas saya Tuhan memperlengkapi Jeremia nagabe juak-juak ni.
sehingga age pe poso pakon bagai-bagai adong hagalekon ni hahurangan ni Tuhan mamampuhon Jeremia laho mandalankon tugas-tugasnya dengan luar biasa. Bapak Inang sama nama poso, aima isini ambilanta minggu sadarion, opat dop Epipanias, hata talar, kuasa nilai bata, 30 Januari 2022. Ipadomu homa bani topik minggutta, idilo laho makaholongi. Umbani haganupan kisah pandiloon ni naibata bani Jeremia ay. Ahadon nabui gabe pencerahan bani parguluhota selaku pagori kuria, selaku parhorja kuria. Bani panorang sonarion. Na parlobey pandiloon ni Tuhan hape bani ganup halak na porsaya. Langadong istilah ni batas-batas ibahin na ibata. Bani haganupan hita halak na porsaya adong do pandiloon. Bahasa teologis ni vocatio, adong vocatio interna. Pandiloon on aima naibain Tuhan hubani manusia paima ia tubuh sangga ikandungan ni inang ni ope sasahalak ay. Jadi sonaha ma sifat-sifat ni orang tua ay niombah na ibagas kandungan ay pe sonay mahomani sifat ni. Dapko si tubuh iya. Jana ay lang luput humbani pengawasan ni naibata. Ame sedong do istilah na manobut lang do tubis sumbani bonani. Sonaha sifat ni inang sanggah mengandung sada nyombah. Ang godop ko si lahir nyombah niya ay sonay do sifat ni nyombah na lahiray. Jadi perlu memang hati-hati sada halak orang tua. Hadua si orang tua. Bapa pakon inang tene. Apalagi sanggah ibagas kandungan sada nyombah na lahu tubuh. Adong dohomani vocatio eksterna Bapak Inang. Bahasa teologis vocatio eksterna on aima panggilan Tuhan han luar. Anggo hita orang tua dapko si tubuh nyombahta totu ibina hita do. Totu ibuan hita do gereja. Age dapko si gereja roh dohomani mambahen perguruan manaksihon. Dong do ipadas hatani Tuhan age hubani sanggah nama poso. Sonai homa age dapko si matoras. On mapandiloon ni Tuhan hubani secara aima pardarat. Aima netahonai vocatio externa. Tapi hadua si oni sobut ma bahasa teologis ni homa aima vocatio Dei. Pandiloon ni Tuhan. Hubamu, hubaku, hubatta ganupan. Jadi pandiloon ni Tuhan gabe juak-juak ni atape hamba Tuhan hape lang pitah hubani situa, lang pitah hubani samas, lang pitah hubani namar jabatan i gereja, lang pitah hubani pendeta. Tapi nagabe juak-juak ni Tuhan lang terbatas bani bidang ay tumang tene. Gabe si pangidangi idolo Tuhan mararti doai manggunahon ganup guluhta kemampuanta potensi na dong bata talenta nebere Tuhan na dong ibagas dirita hita dedikasi honai gabe pasu-pasu bani hasoman atap ahapi horjamu sehari-hari ijai pe na idolo Tuhan do hamai gabe juak-juak ni
instansi pemerintahan, swasta, atap marjuma pakon naligan, ijaipe idilutuhan do hita nagabe juak-juak ni ay mamandalankon harusun ni Tuhan bahen hasangapon ni Tuhan. Marhitay nasunay do hita haganupan gabe juak-juak ni Tuhan. Jadi hargaon hita mapandiloon ni Tuhan na adong battabe. Sarupa do harga ni ganupan diloon ay tene Bapak Inang. Pakon pamberi ni Tuhan na adong battabe. Dalan kon hamma pandiloon ni Tuhan bamu ibagas gok dedikasi. Laho pasangap kon goran ni Tuhan. Janah pasu-pasu homa goluhmu bani hasomanta. Jadi sunay do homa ni pangarapan ni Kuria, age nokan nadop ilantik na siyam. Pengurus seksi remaja, sunay homa pembimbing seksi remaja tene. Ahan nadop ibahen na ibata bani Jeremia, ay mahoma gambaran hubatta sebagai juak-juak ni Tuhan. Bani berbagai-bagai bidang, parhorjaan, pangidangion, tugas ta siganup ari. Anggo ipor sayahon hubamu, hubakku bata tugas bani bidang parhorjaan, baik institusi pemerintahan, swasta, gereja, pakon naligan, dingat hitama, bahasa hita iperlengkapi Tuhan, ihasomani Tuhan, ipergogohi Tuhan, laho makurjahonai, ibagas na maksimal, ibagas na semangat. Jadi ulang pala mabiar hita Bapak Inang. Halani sonaha pe tugas na berat, sonaha pe parutolon tantangan hidup ako kita bani guluhon, bani parhorjat taay. Sonaha Tuhan memberi gogoh bani Jeremia, sonay do homa Tuhan memberi gogoh bamu, ubakku, ubatta ganupan bani horja nasihol si horja honota. Domuhujin kita lang pala perlu salinari mabiar, lang pala perlu marsidalian, mangelak pakon menyingkir humbani perutusan ni Tuhanai. Mangidangi Tuhan, pada skonatani Tuhan, langi batasi oleh faktor umur. Lang homani mangidah gelar Tuhanai, lang mangidah titel, lang mangidah habotohon, lang mangidah pengalaman na sempurna. Tapi Tuhan mandilo haganupan hita manusia, gabe juak-juak ni. Age pelang hita jago marsahap, age pelang jago hita markomunikasi atap marambilan. Tapi memang perlu dotong ay ilengkapi hita ase dear. Pangidang yota. Jana agepe maningun idopakon hita hamaholon, pakon permasalahan, pakon kuasa-kuasa ni dunia, Tuhan sihol mamberehon bata pakkasomanion. Mambere haluahon nininokan bani hatani tuhata. Janah angguida kita homani bani John hasomanan kudo nasyam. Tarsurat bani Yohanes 5 ayat 27. On majaminan rebere Tuhan bani haganupan halak na porsaya bani. Janah lang boy terjadi lepak kita marsahap. Halani Tuhan manahkon hatani. Nalaho si pada sota hubani kuriani Tuhan. Janah lang sopat homani ibagas nama kataon hatani Tuhan ai
aima gamang. Juak-juak ni Tuhan lang komani ibagas na mangutotoy at memutar balikkan fakta hasitongan ni Tuhan na ibata. Tapi padaskon hasitongan ni Tuhan. Aido ase Tuhan manjamah pamanganta. Ase boy padas hita hata ni Tuhan ibagas na sitong. Hata manjamah bani ayat siyahon mararti doay makkaholongi passing paguluhkon. Ondonokan niya tahon Jehovah bani ayat siyahay hubani Jeremia. Tonggor madom mahunahkon hatakku hubani pamanganmu. Baru berikut ni ipadas nokan tugas-tugas ay. Jana aido homani misi tugas na ipadas hubamu hubakku bapainang ahama ay nakunayay mangupat manreongkon parsedahon mangagohon padiarhon manuan. Bapainang onma renungan ubata sonari. Tetap openani adong semangat pandiloon ni Jeremia marsora bani zaman nauon. Laho mangupat, manreongkon, parsedahon, mangagohon sagala nalang iarusuko Tuhan. Adong openani semangat bata. Ulang-ulang ikalangan halak Kristen sonari adong ope terjadi songon na idopakon Jeremia panorangay. Onma pandiloon bata ganup. Ise pehita, ija pehita marianan, sonaha pe keberadaan ta. Anggo adong idahita nalang sadalan bani harusuni Tuhan, maningun iupat, ireongkon, iparseda, ia gohon. Tapi lang sukup pita sonay. Dongdo maningun lebih lanjut idalan kok kita. Aima ma padiarhon apa manuan. Padiarhon pakon manuan. Ase hapor sayaw na sitong. Parlaho na maronjolan bani hatani Tuhan. Pabayuhon goluh partonduyota. Naha mahita manuan ay. Manuan na hado hita bapainang. Sonay nama poso. Ay manuan holong. Anggolanga dong holong bata. Songon niya tahon ni epistel. Sada Korintus 10 ayat sada das kubani tolu epistelta atape si basaon. Nini ijahitene porini pe usahap kon sagala sahap ni jolma pamalaikat ang goseng dong holong bakku songon ogung namar olol do ahu atap giring-giring namar diring. Pori adong pe panjahayon apa namar pambotoh. Janah mar bagi-bagi harta pakon sinadongan hita. Yondos kon akula itutung pakon naligan. Anggolang adong holong nini Apostel Paulus. Si soya-soya do haganupan ay. Domu hujin sadalan hubani topik minggut ta sadaryon. Ay maidilo laho makkaholongi. Makkaholongi ise. Makkaholongi hasomanta. Totu ibagas na makkaholongi hasomanta. Onjolan ni na siyang bapainang agi na maposo. Ay maholong ni Tuhan na ibata. Holong agape. Onma onjolanta ibagas hita na makkaholongi asoman bani tugas pangidangyota. Tuhan ta tetap memberi gogoh marhiti tondui na passing. Tondui na passing do mampergogohi ham, mampergohi au.
laho pataridahkon holong bani horja pangidang yaut tabe. Atap ahape dong bamu potensi karunia na humbay Tuhan. Anggoy pargunahon hamdo ay bagas holong na humbay Tuhan. Ijay mahita ibagas marmalas nyuhur. Goluhmu, goluhku, goluhta, boy gabe pasu-pasu. Bani asoman naligan. Ijape hita marianan. Janah sonahape horjata. Sonahape keberadaata. Tuhan nagabe hasomanta. Tuhan memberi haluahon. Tuhan na mamasu-masu hita haganupan. Amin martonggo hita. Doma ijalo hanami hatamu Tuhan bani panorang on. Bahasa pandiloon na humbamu. Puben nami haganupan halak na porsaya. Ay mapita halani idop pakonolong ni ate mudo. Bapa marhitehon ni parsuruhmu. Iperlengkapi hamdo hanami. Juak-juakmu. Ibireham gogoh marhite tondimu na passing. Aseboy hanami mandalan kon misi. Padaskon hatamu. Marhitehon ni hata sonai pambahinan nami. Ijape hanami marhorja. Ijape hanami marianan. Totap hanami makurjahon harosuni hurmu. Manaksihon hatamu. Janah lambin marsangap marmulia goranmu Tuhan. Secara khusus ikuriamu GKPS Jalan Jenderal Sudirman on. Marhitehon ni nadoma ilantik tongon. Pengurus seksi remaja pakon pembimbing seksi remaja. Aseham mempergogohi sedia. Memperlengkapi ahana perlu bani pelayanan ni sedia. Sonai homani mamasu-masu age keluarga ni sedia. Ase sedia pe boy gabe pasu-pasu bani kuriamu. Sonai doma bani Bapak pengurus harian Majelis Jemaat ni kuriamu. IKPS Jalan Jenderal Sudirmanon. Pakon parhorja ni kuria. Pakon ganup pagore ni kuriamu. GKPS Jalan Jenderal Sudirmanon. Ibotoh kamdo das subagas uhur nami. Sonaha na terjadi bani keluarga. Sonaha tantangan parutolon na sedang idopakon hanami. Bastu ham Bapa. Anggo hamdo nagabe pangajaman nami. Hamdo na iyajamhon hanami. Irupi hamdo hanami. Ibere hamdo ben nami. Gogoh jana boydo hanami malupusi aganupanin. Totap hanami pasangapon goranmu. Bani panorangon homa. Totap do elekon hanami. Hamma na manambahkon kesehatan. Sonai homa hikmat na humbamu. Ase tetap hanami disiplin protokol kesehatan. Bani situasi nalape berlalu tongon. Aima COVID-10 sia Tuhan tonga-tonga nami. Tapi anggo hamdo hasoman nami. Boydo hanami tongon. Maluah humbani haganupan serangan-serangan ni virus in Bapa. Onma Tuhan tonggo nami. Jana yelekon hanami homaubamu. Hama nalamin manambahkon pasu-pasu na humbamu. Bani ganupan horja. Ne horjahon ni tangan ni ganupan kuriamu. Khusus ni GKPS Jalan Jenderal Sudirmanon Tuhan. Onma Tuhan tonggo nami. Mahidup mahurmu Bapa. Jalo hama hanami. Marhite goran anakmu. Yesus Kristus Tuhan jana si paluah hanami. Amin. Paima yondos kon hita galanganta, tangar hita lubei hata ni nebata, nagabi onjolan batalaw manggalang. Ay manatar surat bani, pesalmen
50 ayat 14. Galangkon ma bagal niuhur bani naibata, anjaga lari ma bagah-bagahmu bani si timbulanin. Sonari ondoskon hitama galanganta. Pasunadop bineremuin ben nami. Saya lambin margo ko humatongon hanami hasomani dop ni hurmu, apa pasu-pasumu bani namandalan kon horja nami. Papasing hamuin, marhite na pasaut kon harosumu, bani gogoh pikiran apa sinadongan nami. Terima kasih. Tuhan na ibata bapa namin na inaguriatas, diate tu pamabamu, ay bu itu mangdo Rusia pasal ham, akon arta ni harajaonmu na ponop ope, tapi domay patalar hamin marhite Jesus Kristus, ay baga Jesus Kristus do hagogok ni hanay bataonmu, marupahon na kula, goluh pakon pangidangion, apa pangajarionmu tetap do patalarhon habayakon ni harajaonmu. Olong matemu ben nami, totap ma bere hamben nami habotohon, hapentaran ni tondui na passing, aselambin idah hanami, hanay bataon mui bagas Jesus Kristus, namak korhon hagogohon ben nami, anjaha lambin bayak hanami, bani arta ni harajaon muin, ibagas gornya nakmu, Tuhan Yesus Kristus hanami martonggo, amen hamba panami na inagori atas, sai napapasing magoranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosu ni hurmu inagori tongahon, songon na inagori atas. Bere hamma ben nami saderon haguluhan ari-ari. Sasap hamma dosa nami songon panasap nami bay dosa ni hasoman, namar dosa dopak hanami. Ulang hanami bubay hamhu parlajoan, palua hamma hanami umbani pangago. Manasyam, janah ulang masurut ringgas ni hurnasyam, hisah maibagas tondui, sir-sir mamambalusi Tuhan in, jalo hamma pasu-pasu, mbani Tuhan naibatata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan naibatamaham, isondangkon Tuhan naibatama bohini hubamu, janah maidop mauhurni mangidaham.
idopakon Tuhan na ibatama bohini hubamu. Jana ipasurap madamini bani tonduimu. Amen. Shalom mabat tagunupan. Selamat hari Minggu. Salam sehat bata.